O whata oto mata upu e lua, o le au ngā o le poto. Lo uatali ie, a whai e te talia u upu ma e teu lo loto a upolo inga. E wai antu ai au talinga i le poto. E whaasa ngā tu ai lo loto i le whautauta. A whai lava e te wala au atu i le anta mai, ma e leo tele atu i le whautauta. A whai e te sa ili i a te ia, e pei ona sa ili i le a rio. A whai e te sue i ai, pei ona sue i le oloa lilo. Ona e langona i lea o le matau i a Iova, ma e maua i le poto i le antua. Awa o Iova na te foa i mai le poto, mai lona fofonga le poto ma le whautauta. Na te ua le poto mo e a miusau. O le talita o ia, i e ua tonu no lantou savali. Ina ia leo i ala o le a miotonu. E tausi foi e ia le ala o na tangata a miotua. O na e langona i lea o le a miotonu, ma le whamasinonga, ma le a miosao, o ala lei umalava. A o le poto i loto, ma ua maalia i ante oe le anta mai. E whawhea o le mawhauwhau i ante oe. E leo i ante oe le whaautauta. Ina ia lavea i ante oe ai le ala leanga. Ai le tangata ua tautala i mea whapio. O e tu ua ana tonu. Ai ui antu i ala pongisa. O e fia e whai mea leanga. Ua lantou oli le whapio e leanga. O e whapio i o lantou wala. Ma vaonga tatai a lantou wa mio. E la vea i ante oe ai le fafine ese. O le fafine ese na te wha ole i ana upu. O le na te tuua le na tausi i ante ia o teine muli. Ua ngalo fo i ante ia le whea ngai ngalo nātua. A wae taunu ua tulo na whale i le oti. Ma o na ala i nganga o e uoti. O i lato umo e o antu i ante ia. E le fo i mai i lantou. Lantou te le maua ala o le ola. Ina ia e savali i le ala o e le lei, ma e tau siusi ala o e a miotonu. A wao e a miosao, lantou te mau le nu. Ma e ua sawa lantou wa mio, e whaatuto i nai i lantou. Ai vavai e se ina o e a mio leanga i le lau ele. E lia i nai fo i o e a mio pepelu.